batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Ki hoitum? Hoósene gurufot. Ki hoitum hoósine? Ar Ataullah hotá hoóti. Ei cúndor gorí hoó foribó né, endilla hotá hoi fare niki? Cúndor gorí hotá hoó foribó. Entu ó tin din bair decótti beggúne fake de. Ui, ze mamla goijjé de Bormaiya maincé. Te ibálla de, harima Bormaiya maincé, ibálla hoto házar, ya, hakro házar ene, uana Dhaha Sitang zai no fare, ya, yián tiyot ukil dórile no fare niki? Tai? Hoitto tai ukil dóitto sai. Uggúa ukil no dóre, uggúa de kessú no dóre, ende bana Atullah, Atullah hoói bekkúne fal de. Atullah lla fal dile óibo niki bidecótti? Uggúa Atullah lla ere mari félaibo niki? Hédinna fua uggúa de ere no dekós, 10, 20 házar tiañ, giya mazé tiañ faiyé de, Bormaiya fua uggúa mare hospital loi giyé de, giya dhoóñr boro, boro hospital, hakko dóri enot. Toi Atullah de, Atullah, Atullah goré de, Atullah de uggúa mati asé né? Ende uottí fal de, ende mobaile, mobaile, bekkúne mobaile hoódde. Te ere hakko de, bago sukut de kini fare. Te ere sai uggúa ukil dóre adde nai. Ukil dóri baade ukile zehón ela zos kuthót tulibo, kuthót tulile mottor mamla yián. Ítalla kiyá mamla óiye de, kiyólla mamla óiye de, bekkún uçí zaibo goi, ukile dóri félaibo. Ukile te baade hoibo, iya uggúa ukil asé né ítalla? Ítar niyalar golare, niyalar golare, ítattí zobanot zin aiyé re hoódde te. Te íbar logge ukil asé né mataiya, íbar zobanottú, íbar buddí, íbar akol loi, íbar giyan loi, íbar demak loi, zedún hotá hoi fare, eddúr hoódde íba. Yián ó Allaye dehedde bekkúne, íbar bútore ki soler, aijjó maincé de hoi no fare, ende kes goijjé, mamla goijjé, en goijjé, yián hoódde bana. Íbar bútore ki soler, ó Allaye no zane. Kiyólla íbare ki harone dóijjo, kiyólla, íbattú ki hazi, íbattú ki fusár goredde, íba ki zuab diyedde, íbar kiyólla mamla de, uggúa ukil asé né, uggúa zos asé né íbar, uggúa ukil asé né íballa, uggúa ukil udde nai. Ere media to zai no fare né. Media kiyólla zaibo ere? Media no tui, íbar media tákile né media zaibo. Íbar zodi zos, uggúa ukil dóijjos, ukil íba ye hotá hoibo de yián, ukil untí baire íba, tar buar fuañtu fuañtu, ukile bácon dile mottor íbar mamla kiyólla óiye de, kiyólla hone goijjé de, kene óiye de, bekkún hoi félaibo fat fat. Íballa matiya nai, kessú nai, ende baátti, ei, guli buni. Sai uggúa ukil dóitto, sai tará de ukil gutar. Accá. Tará kuthót tulle mottor gutar uitaré besararé. Bácon de din channel ot uçíbo né? Toi channel ot uçá no foribó niki? Íba ukil zehón dóribo, ukile fat fat hotá hoile mottor channel ot uçí zaiboi. Sombadikor channel ot uçíbo, ya sombadikor channel ot uçé niki? Íba ki hoór uçé, eddúr céc. Baire aiyé kessú hoi fare, eddúr tuli féler. Te moloi ókkolore, ar moloi ókkolore de giya dil, beri bandi, beri bandi are sesar kekka. Te íba aiyére baire hoór hotá hoi faijje. Erimma hotá hoibálla suzuk faiye no fa. Kiyólla faibo íba, íba uçé zosore za hoó ta cukuriya. Eddúr. Iya zosore íba kiyólla mamla óiye, kiyólla óiye no, zose buzer, zosore íba buzar, íba or, íbare sesar abbar tuler, abbar loi zargoi. Diyo hana. Te íbar logge honnúa ekká asé, na kiyólla óiye de íbattú uggúa de hon uggúa ukil dóribo, ukil uggúa zos loiyaré ki ói zaibo goi, íba itattú fas no goribo. Ite abar zosore hoibo, íba fas no gori abbar eçé sombadikore hoibo, te baade na dec agagura óibo íba. Íba to baade na agagura óibo. Iya tuñí honna dekíba de bana íbare golaibo, niyalaibo, beri bandiya, dekíba, iyana. Golaibar cót beri bandiya, niyalaibar cót beri bandiya. Yián dekíba de. Íba ki hoiye, ki no hoó, honikka fúner? Honikka no fúner. Honikka ekkán hotá dó no fúne. Íbar andare duñre uggúa manúic. Eçé hakro házar eni uçé na Dhaha Sitang ekkán hotá dure. Eçé hakro házar eni zaga mazé, Bangladecor mazé, Bormar manúic ene hestani óiye de giya, ítalla eni duñre de, ei, ei gore de. Uggúa de honikka matiya nai yar dó. Uggúa manúic zaiya nai. Bekkún bidecottú mater de. Bidecor mazé hodún asé de, ende channel or mazé hotá hoó de bana. Hí na, WhatsApp ot hotá hoibo, imo ma hotá hoibo, giya group uggúa kúlibo, noile hí hotá hoó de. Ar kessú hoór baade. Bangladece hoi de no fare eri. Tui kiyólla hoi faribo baade? Hoi no fare, tui hé duri diya, dekó de noni nealar besarare beri bandiya, abar golar beri bandiya. Toi? Ar Rofiq Islam Madani ekkín sára fuattí na 3 fut, 3 fut ijja, 3 fut na noile 4 fut óibo diya. Ita udde beri bandil de noni. Tala beri bandil de herimma. Bekkún itaralla aijja ukil dóijje, zos dóijje buli duñrai asé de, etolla. Itara ar thelok goi to italla duñrai táa foribó, ekkán hotá. Iye baade ibálla duñrai nái. Ibálla uggwá matiya nái. Uitalla ubálla gutai asé, ibáre gutar. Noóile mamela honódin kuçor mazé tuáñr notulé. Ibálla kece mamela óiye diri, mamela yían eddúr táibo de, ibá zil haçat táibo de. Kuçor mazé hobar tuler, mazé hobar tuler. Kiyólla ibáre gutar de, ibáre gutat asé. Bañc di gutar, hán gutar de. Thiañ diyóre besa za de. Ói re, tor ki hoóidde baadi, bekkún thiañ, thiañ diyóre gutar de. Thiañ diyóre gutar, toi uitará bori der. Hé. Yáni ibáre mari félaile kúci óiye né re. No, héndilla noóile sóna fadi, besara. Hé, ki óiye de, ki no de, de hon ukil dóribo, bala mikká. Toi baade nala sibibo. Har guru hon duwa der baade ere. Uttita ibáre thelat asé de tolla kuçot tule de toba. Manúic uggwáre kuçot tulibo de kene bodde taré ziyán faiya hoi faribo. Tuáñre zeto gutaibo, eto kuçot tulibo, eto giyat tulibo. Kuçot tuli hotá buzá lage. Ó. Ibáre, ibáre bana. Gura Bangladecor kut beggúla duñrai saádde no na? Toi? Kut duñraidde no? Asé, kut. Narayangonjor kut duñrailo, Bandorbonot duñrailo, Ammoto Hañca Bazar duñrai sar. Bol. Allah, tuñí diba, tuñí diba, tuñí de dahar ubo de Thennafor. Teler. Tuñí Allah kes dite zaiba de. Folana manúic ibá añár báiye goindare mari félaiye. Kes loiyóre giyé né? Ítare giyar loi za foribó, tánat loi za foribó. E tánat. Beci lamba ham. E ítalla Koksbazarottún ítalla kes diyé. Thennafottú kes diyé. Ítalla Koksbazar dile loi giyé. Uçé dóijje de Narayangonj. Eçe de dóijje de. Eçe dóijje de tola eçe raikké de etodin. Tola eçe 7 ma 3 nottu zaibo kes yala. Fottí kes or mazé giya gora foribó. Kes ín haça foribó. Iye, eçe ainné de. Inti kes óiye de tolla. Ela sinta gor goi tui. Uçé dóijje de. Ítara zodi zor maille Bandorbon zaibo de. Ó. Zetodin no mare, etodin ikká anibo, ikká loi zaibo, ikká loi zaibo, kes golat táibo de eçe. Ek maze no, no, 15 জন boro ói giyé, bout kes asé. Ín haçite gunda 1 bosór ttu beci zaibo. Foila tinnan, tinnan mamla buli hoil. Foila. Foila cúrur maze tinnan. Ó, tinnan mamla hoil. Tinnan mamla maze tinnan kes. Ekkán no. Tinnan mamla, tinnan kes óibo. Halas gora foribó, dura doribo. Ín zehón duri aré ukil akil loile mottor, toi baade ín halas gori fare de. Ín homa fare. Rofiulla Madani re, Rofiulla Madani re, ekkin icára ítare beri bandi di, kekka señsai de, ekkin icára ítare howan tinnan mamla dila. Ende kes asé de, uggwá maincóttu 2 mac baade baade. 60 din baade baade kes komar uçut uça foribó. Uçut uça foribó de. 60 din baade baade. Beci lamba lamba baade. Ede zodi añí zaiyóre hoóidde ítare 1 mac ma kuçut tur. En hoile añí zaiyóre hoóidde kuçut tuli bole. Añí ítar badi aiya. Mane añí ítar ducmon. Ducmone tula dire. Añí tuli di ítare. Sorkari bhabe óile, 2 mac baade uçibo de. Buijjó né mamu ebar?